Шупашкарти хӑш-пӗр автобус маршрут схемисем улшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, саккӑрмӗш, 12-мӗш, 26-мӗш номерлӗ автобуссем урӑх ҫулпа ҫӳреме пуҫларӗҫ. Шупашкар администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пуш уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен хула автобусӗсем ҫӗнӗ маршрутсемпе ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Финн айлӑмӗ, Радужный, Ҫӗнӗ хула, Сад, Алькеш, Кӑкшӑм микрорайонсем тӑрӑх кайӗҫ. Пӗрремӗш номерлӗ автобус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Трактор 3 чарӑнуран Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи университет тӑрӑхне Ленинла Комсомол урамӗ витӗр кайӗ. Унта халӗ Кӑкшӑм микрорайон хӑпартаҫҫӗ. Иккӗмӗш автобус Алькешри Роза Люксембургран Шупашкарӑн тӗп урамӗсем витӗр тухса хула ҫум автовокзалне ҫитиччен кайӗ. Саккӑрмӗш автобус Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Чернышевский урамӗнчен Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи университета ҫитӗ. Ҫак маршрут Финская долина микрорайонта пурӑнакансене меллӗ пулӗ. Пурте анлӑ усӑ куракан 12-мӗш номерлӗ автобус Садовый пӗчӗк районта Зоя Яковлева, Иван Франко, Аркадий Гайдар урамӗсенче пурӑнакансемшӗн меллӗ пулӗ. Асӑннӑ транспорт Геннадий Айхи чарӑнуран Ҫӗнтерӳ паркне ҫити ҫӳрӗ. 26-мӗш автобус Ҫӗнӗ хула тата Радужный микрорайонсене ҫыхӑнтарӗ. Хула пуҫлӑхӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, маршрутсемпе пассажирсене Чӑваш автотрансӑн хӑтлӑ автобусӗсем илсе ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.